Ahmet Hocam hoş geldiniz. Bizi kırmadığınız için çok teşekkür ederiz. Öncelikle nasılsınız? Teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız? Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Hocam bugün güneş alerjisi ve güneş kremi hakkında sorular aldık. Güneş alerjisi nedirle başlamak istiyoruz? Şimdi güneş alerjisi dediğimiz zaman bir güneşin temasından sonra en geç 30 dakika içinde ama genelde 3-5 dakika içinde olan güneşin temas ettiği yerlerde kaşıntılı kızarıklık, şişlik şeklinde kendini gösteren duruma güneş alerjisi veya güneş kurdeşeni diyebiliriz. Hocam güneş alerjisi genetik ve kalıcı mıdır? Güneş alerjisinin genetik yönü tabii ki var ve güneş alerjisi genelde kalıcı oluyor. %75 genelde düzelmiyor. Hocam güneş alerjisi nasıl oluşuyor? Güneş alerjisi özellikle vücudumuzda bulunan kromofor denilen maddenin güneşin temasıyla alerjen haline gelmesi ve özellikle vücudumuzda mast hücresi denilen hücrelerden de bu alerjenlerin kimyasal madde çıkartması sonucu ortaya çıkan bir tablodur ve bu şekilde bir hipotezle genelde ortaya çıktığı bildirilmektedir. Yani vücudumuzda bulunan bir maddenin güneşin temasıyla alerjen hale gelerek vücudumuzda alerjik reaksiyon yapması şeklinde kendini göstermektedir. Peki hocam güneş alerjisi olduğunu nasıl anlarız? Şimdi bir kere güneş alerjisi diyebilmek için öncelikle güneş alerjisinin nereyi etkilediğini ve belirtilerin de ne kadar zaman içinde çıktığının bilmekte fayda var. Örneğin güneş alerjileri genelde güneşin temas ettiği yerlerde oluşuyor ama genelde eller ve yüz genelde hep güneşe temas ettiği için genelde güneşe karşı biraz daha dirençli oluyor. Kış döneminde kapalı olup da yaz dönemlerinde açık kalan yerler, mesela bileğin üst kısımları veya boynun biraz daha alt kısımları güneşin temas ettiği yerlere maruz kalınca buralarda daha çok kendini gösterir. Kızarıklık, kaşıntı, şişlik şeklinde kendini gösteriyor ve genelde güneşe çıktıktan bir 3-5 dakika içinde kendini gösteriyor. Yani şimdi güneşe çıktınız, gezdiniz, dolaştınız, 1-2 saat gezdikten sonra kızarıklıklar oluştu. Yani bu güneş alerjisinden ziyade güneş yanığı olma ihtimali daha yüksektir. Güneş alerjileri genelde 3-5 dakika içinde belirti verir. Buradan ayırabiliriz. Yani güneşin temas ettiği yerler, güneş alerjisinin görüldüğü yere bakarak ve belirtilerin ortaya çıktığı yerlere bakarak güneş alerjisini anlayabiliriz. Hocam peki bu güneş alerjisi tetikleyicileri nelerdir? Güneş alerjileri tabii ki kolaylaştıran bazı faktörler var. Örneğin eğer parfüm kullanıyorsanız, boya kullanıyorsanız bu güneş alerjisini kolaylaştırır. Dezenfektan kullanıyorsanız kolaylaştırır. Bunun dışında doğum kontrol ilacı kullanıyorsanız, bazı antibiyotikler, bazı kandaki lipidleri düşüren bazı ilaçlar kullanıyorsanız, nörolojik bazı havale ilaçları kullanıyorsanız bunlar da özellikle güneş alerjisinin ortaya çıkmasını kolaylaştıran, tetikleyen faktörlerdir. En sık aldığımız sorulardan bir tanesi güneş alerjisinin başlıca isilikten ve diğer cilt hastalıklardan farkı nedir hocam? Şimdi güneş alerjisi ile isiliğin arasındaki fark nedir? Özellikle isilik ne yapar? Ter bezlerinin yoğun olduğu yerlerde belirti gösterir. Özellikle vücudun güneş görmeyen kısımlarında, koltuk altlarında kendini gösterirken güneş alerjisi daha çok güneşin temas ettiği açık kalan yerlerde kendini gösterir. Buradan aslında kolaylıkla ayırabiliriz. Hocam güneş alerjisi ile güneş yanığı aynı mıdır? Güneş alerjisi genelde güneşin temasından 5-10 dakika içinde belirti gösterirken güneş yanıkları daha çok güneşe uzun süre maruz kaldıktan sonra ortaya çıkan bir durumdur ve güneş yanığından farklıdır tabii ki. Genelde güneş alerjisi kurdeşen şeklinde kendini gösterir. Güneş yanığı ise genelde bütün vücutta güneşe maruz kalan yerlerde kızarıklık şeklinde, soyulma şeklinde yanığın şiddetine göre farklı klinik belirtilerle ortaya çıkabilir.
Peki güneş alerjisinden nasıl korunacağız hocam? Güneş alerjisinden önlem almak için öncelikle güneşin yoğun olduğu saatlerde dışarıya çıkmayalım. Özellikle 10 ila 14 arası en yoğun güneşin temas ettiği zamanlardır. Bu saatlerde çıkmamak ve güneşin özellikle hassas olduğu bölgeleri kaplayan kıyafetler giymek lazım. Daha uzun kollu gömlekler, uzun kollu pantolonlar giymek, şapka giymek ve bu şekilde önlemler almamız gerekiyor ve güneşe çıkmadan 15 dakika önce de özellikle yüksek faktörlü güneş koruyucu krem kullanmak faydalı olabilir ve güneşe karşı bu şekilde önlemler alabiliriz. Evet hocam. Peki kendiliğinden geçiyor mu? Biraz güneş alerjisi kendiliğinden zor geçer. Güneş alerjisi geçme ihtimali biraz zor. Özellikle 10 yıl geçtikten sonra yapılan çalışmalarda 10 yıl sonrasında ancak 1/4 geçebiliyor. Yani genelde güneş alerjisi oluşmuşsa kendi kendine geçmesi çok zor. Hocam peki güneş ürtikeri düzelir mi? Tedavi edilmezse biz nasıl bir tabloyla karşılaşırız? Güneş alerjisinin düzelmesi biraz zor. Özellikle güneş alerjisi 10 yılda ancak 1/4 geçebiliyor. Yani %75'i genelde düzelmiyor. Özellikle ciddi belirti olanlarda genelde düzelme görmüyoruz.